Thangthang niphai 1 arni Karbi ningkan kimi prekjam ahavar mate prekjam alongri along katalon pon. Kardom, pini Prime Time abirta along pen neli Sami Rupali Timungpi, non birta angton pen arju pon-ik tha. Dolamara KSA aro lapen KSA Kaziranga District Committee atum pen patirpi ponsi Dolamara Open Stage along Karbi ningkan kimi katalon pon lapen kechengsi Duarbagori Winters Dance and Fashion Show sitame pado pon. Son thakthaksi prekjam adim along Karbi ningkan kimi sitame talon pon. Dolamara Open Stage along Karbi ningkan kimi katalon pon along Duarbagori Mojumdar Hori Terang pensi lunkan ajaimek ipu pon. Lapen ningkan kimi katalon ajaimek along kachetongdun alohi lake Dolamara Police Station OC Horen Timung, Dolamara Town Committee Vice Chairman Davidson Terang, Duarbagori KCS amaiphu Robinson Rongphar lapen chunbang Sunaram Singnar pen danglok Dolamara along penang an kethe kiding atum chetongdunsi lunkan amalin along ardi pidun. Bangso ningkan kimi lapen kechengsi All Duarbagori Winters Dance and Fashion Show Competition katalon along kangsaidun abangphu abangphi atum lake Roman Teron cheparjan abangphu, Sekenson Tokbi lunsepo, Sangpi Mary Terangpi lapen Sangpi Salima Terangpi atum pensi ingsai pon. Lapen Diphu Lumding Road 8 Kilo AUDC adung along sitame Karbi ningkan kimi katalon pon. Bangso katalon amei along alohi sarpo aman pen CEM Tuliram Ronghang chetongdun. Lapen thu Land and Revenue EM Amarsing Tisso, ex MLA Bidya Sing Engleng lapen rong arat kebi kethi pen chenglok phusar phisar atum sitame chetongdunsi alir alon pidun. Son thakthaksi Nagaland ahoi Balijana rong along ta Karbi ningkan kimi talon pon. Bangso amei porphai 10 pensi pangcheng pon. Dimapur ahoi kedo Karbi arat amei atum patirpi ponsi ingsamjin pen ningkan kimi katalon pachun pon. Nagaland ahoi kedo Karbi arat atum ningkan kimi katalon kepado pon lake Nagaland border kedo a-Karbi atum aphan isi jakong mate ningkaron arni alo pusi pachini pon. Border, Dimapur border. Dak nelitum Karbi Anglong sita Arleng atum ke minority alongsi do, bang aso si ke-ong. Lasi neli kechengsi VDC chairman klembom pen nong an arong arong, bang arong, bang ahavar, Borjan along arong arong bang ke ningkan kimi katalon dunbom dunbomlo. Amat neli ta chimathalo, ne bang aphan dundun chot kechokchelo laho, methang aso bang rap chingkang kok kechokchelo laho pusi. Monsing Bey pen kachepahemphu pon amei along alohi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council PWD Chairman Chris Rongphar chetongdun. Manpeng alohi Vinod Kathar, Forest Ranger Protection Range East Division, Chandra Kathar, Social Activist, Roland Killing, Social Activist, Maiblik Brahma, OC Khatkhati Police Station, Buddha Taro, Range in Charge Soil Conservation lapen SGB atum chetongdunsi ingsamjin pen pachun pon. Lapen Langso Liet along sitame alir alon pen talondun. Labangso katalon along Team Karbi Anglong pen sitame chetongdun. Jasemet CEM Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey, EM Amarsing Tisso, ex MLA Bidya Sing Engleng, MAC Uphing Maslai lapen akaprek kaprek kethe kiding atum chetongdun. Mei along alohi atum aphan kangthum karne alir acham pen pado pon. Aphi thu alohi pachini pen Karbi poho pen archu pon. Akhai tin pen sitame pinpur alo CEM arideng pajirdun. CEM sitame mesen me-et pen pining aningkan annual action plan along chok pon pen sai deng ponpo pusi lamchak pitekang pen Langso Liet arat atum aphan aning pathetekang. Puthot On Bey arong ningkan kimi katalon along Team Karbi Anglong atum kahumri damthu. On Bey arong aphrang penta CEM, EM atum kedam avepin lang sitame non CEM Tuliram Ronghang kamatha kimi ajoine non apor On Bey arong kahumri dam. Lapen puthot Borlangpher along ta Karbi ningkan kimi mesen me-et pen katalon pon. Karbi akhei atum sitame methang klo lakha mate calendar ateng pen ningkan kimi do pu pachethang nang pu matha pon pen Borlangpher arat sitame Thangthang niphai 1 arni Karbi ningkan kimi talon pon. Labangso katalon pon along alohi sarpo aman pen CEM Tuliram Ronghang chetongdun. Lapen Team Karbi Anglong abitung pen MP Horen Sing Bey, EM Amarsing Tisso, MAC D Uphing Maslai lapen kethe kiding atum chetongdun. Alohi apan kangtung karne padopon. Ansi mei aphi anghoi ingni pen alohi pachinisi poho pen archopon. Labangso amei along Tuliram Ronghang mesen pen lamthe jaipon. Lason thakthaksi EM Amar Singh lapen MP Horen Singh sitame thangpon. Aphi thu Borlangpher arat atum aphan mei kejut ahut longle apatta sitame akejoi pen keron padopon. Lapen thu havar kehat Okreng Rangmukrang ahithi along ta Karbi ningkan kimi ingsamjin pen talonpon. Labangso amei anerlo porphai 1 pensi mei pangchengpon. Biren Terang pensi mei chepahemphupon. Mei along alohi aman pen kachetongdun Dhorom Timung lapen Okreng Rangmukrang ahithi along ansose kepaklarponji aphan pura aningkanvang ason thakthak pining lethot sitame bangso amei ingsamjin pen pachunponlo. Lapen ason ason kepathu sitame padopon. February 1 mate April tarik itu mana Thangthang. Thangthang labangso 1 tarik ani hule itu mate Karbi ningkan ingni lo kerja. Aku pun lagi bom lah itu. Non ini tu bagi ini tu si labangso ningkan ingni labangso project aja tadi ban itu tu dia. Ani itu hok lo. Thangthang niphai 1 arni Singhason constituency kaparlo angkang Kania Kro arong pen danglok Rongpho arat atum patirpiponsi Karbi ningkan kimi pen pachetongdunsi Chomna Langsunso kejui adim kangpupon. Labangso Chomna Langsunso kangpupon along Kanija Kro arong pen danglok Rongpho arat atum chingrumpet pen bang 700 sose amuluk chetongdun. Langso kangpupon along adap porphai 11 along pen kurusar atum pen Chomna Sarpo aphan chardom chardi pensi karli kaphejo saidengpon lapen karklipon along vomut vokan anta mesen pusi kurusar atum pen nangthan pachinidun. Labangso Chomna Langsunso along kethirthipji aphan Tirikam Amei sitame sengpon tanglo. Lapen Tirikam Amei ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council akehai CEM Tuliram Ronghang lapen anparta Team Karbi Anglong along kedo-an EM, MAC aphanta labangso Chomna Langsunso along alir aron pen kepaklang mesenji aphan nangcherap nangchetongdun nangji pusi Tirikam Amei lapen rong arat atum choningripon. Lasi pini abangke dak Thangthang 1 tarik talon bisi ta kurusar te Karbi ningkan kimi. Karbi ningkan kimi ya. Talon. Lasi ni talon chetonglo. Non ipu ini pu jong satu padan itu pada di kilo. La, nanglitum pini karkli abangke Chomna Sarpo iklo dei. Chomna Sarpo aphan iklo, Chomna Sarpo. Pi jon, alo jon. Lapen labangso Chomna Langsunso Tirikam Amei atum penap pen Chomna Langsunso along nanghumri pen nangkejui kelang atum sitame thekpon longpo puta Tirikam Amei lapen rong arat atum ning chetheponlo pusi pherangke athengno nangpachinidun. Pini prime time abirta abangke la-ansi kangtonpon iklo, dome thakme, kurvangthu.